Georges de Scudéry, le printemps. Enfin la belle aurore a tant versé de pleurs que l'aimable printemps nous fait revoir ses charmes. Il peint en sa faveur les herbes et les fleurs, et tout ce riche émail est l'effet de ses larmes. Si belle que l'hiver accablait de douleur, et qui souffrait des vents les insolents vacarmes, mêle parmi ses tours les plus vives couleurs, et triomphe à la fin par ses brillantes armes. Les roses et les lys, d'un merveilleux éclat, confondent la blancheur au beau lustre incarnat. La tulipe changeante étale sa peinture, le narcisse agréable à l'anémone est joint. Bref, tout se rajeunit, tout change en la nature. Mais, superbe Phyllis, mon sort ne change point.